Seda minu juurde tulla. Just vaatasin videost, kuidas esimese püügiga läks kohe latt pooleks, nii et Mihkli tuli hirm nahka. Tegelikult on jube jama küll, kui tuled siia 7 päevaks ja esimesel poole tunni jooksul tõmbad enda latti puruks. Aga ma usun, et vaadates seda vastuvõttu, mis siin on, siis ma isegi ei kahtle mitte, et neil on varu rulle ja ritu ja asju müüa. Viimase veel. Asja renoveeritud ja näeb päris viisakas välja. Ja elutoas käib praegu ikka korralik workshop. Et ettevalmistus on päris kõvad. Lähme viskame pilgu peale. Ja tuleb juba kala. Juba tuleb. 1,80 kilone. Allan. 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 88. No, siis, no, no tuleb sul 28 kilo lest. Ei tule. Mis ta ongi? Siit on vaja seda. No. No. Ei, kuiva trenni peab ka tegema. Kuidas kehvas ta veel? Kevis. Pool aega vajad läpist, see ei kindi siin. Lestale sa ei ütle kuradi, et sitast ei hoiada. No. Kummikad. Siin on ikka väga edeväe asja. Opa. Kõik on soodukaga. Olen mõttes üldse kallist asja. No, eks siin on Landi kadu ka oma ette? Et... No ei tea. Ja esimest korda eks näha ole, mis see tuleb. Kas üldse tuleb midagi? Siis lubati kui tuulist ilma, aga eks vaata. No peab tulema. No peab midagi ikka peab tulema. Ja siis juhtu kolme poole hakkab keerama. Ja... Probleem on päegis. Probleem on selles, et tuul on vale koha pealt. Tuul puhub meie plaani vähe merele. Hetkel on küll ikka täielik ikaldus. Et kala me saanud ei ole. Koha peal oleme olnud 2 päeva. Ilm iseenesest on ilus, päike paistab, aga tuul on nii räme, et tuul ei lase meil mere peale minna. Et lained on liiga kõrged meie väikeste paatide jaoks. Siis kondamegi siin mööda jõgesid järvi, et leida mingi koht, kus kalastada, aga järved on jällegi jääs. Jõgesid siin nagu sellised suuri ei ole, kus saaks nagu püüda, et sellised on rohkem nagu ojad. Aga vähemalt on vaade ilus. Aga selle vaate pärast me siia ei tulnud ja fakt on see, et merele peab pääsema. Täna see vist ei õnnestu, aga homme hommikul kell 4 juba oleme me merel. Sest ilma teada ennustab vähe rahulikuma tuult. Nii et siis läheb kakkumiseks ära. Nimelt siis 2 päeva ei pääse me merele selle põhjusele, et tuul puhus täpselt selle külje pealt, kus olid meil paadid. Ja oli ohtlik minna paadidega merele. Nüüd aga on tuul langenud ja me saime loa viia enda paadid siis sellest sadamast ära sinna poole, kus on siis
tuulevaitne külg. Ehk siis nüüd on meil kaks kanget. Kaimar ja Kalmer või? Go fish! Kes lähevad? Kaks kanget meest, kes viivad need paadid sinna poole, siis kus tuult on vähem. Ja meie sõidame bussiga ja varustusega sinna poole. Ootame nad ära, istume paati ja läheme kalale. Opa! Ma ei oska ma head meelt praegu kuidagi kirjeldada. Yes. Andis oodata, ütleme nii. Kui ma ei taha, siis puruks tõmmata seda. Ma vaatan. Taavi! Me peame taga kaasa sõitma. Kui suur see on?